tun chu ma chuan Hlakungpui Mual kan tlo ve thung do na hi Khawbung khwa a oma aizola changchuan dar ka rukvel tlan ania wangchia changkhan kan tlanga wangin Khawbunga hian zana kan ria ka hian so e khama tuk chhuani khama kan vapan ani helai huna hianin hlaphwa tu le thuziak mi ropui tak tak te sha reng na kha an phunani local te boite local ve lok te hei te kan kal chhodo ui sa theisia kan chhodo da boite hi chu lang thape lo thei tu ka eta Hlakungpui Mual lu man hi mi pakhatan cheng somni ania atolem lo khop meya amun te hi anwama va thoveng du tan shimshim po khanin thoven na tur kha nuam tak mai ani shimshima amun nuam lai taka anda ni in ka sha a laphwa thia mai ba ka thuziak mi ngai san tak tak te helai huna hian an seng lu ta tin an thi atanga kumnga vel talte an ngak thini in ka sha adik vekem chu ka shelawa kha ani deu tlang puya amun te po so ti sonin adabel na tur kha ala tam khop maya thuziak mi te hlaphwa thiam te po kan la seng lut belzel tura han be sei tai langin tin anti chakhop pin ka sha a mizo te kan nam pui nge hitia kan han in choi moi hi aro pui ka ti me mani ke chuanin siam te hi pathian ti moi tu an ni zia la ashil tu rimoi khobe la zo fa ti mashlai tu an puzir sang zel namte po heti hian kan hua angai san zia chu soyangai lo hei chu kan du tlang ve kan ti hianin amalti te po hianin ka ron lalawa alonin pal theya tin akal le zel tur tan po tu tenge tia han en kha achave shimin ka sha heti hian tin arei don lu tuka awaya karon en khachuanin alonin palang ti kha lo ve a heti hian amun te hi amoi khop mai ya kan CRP an thuzia te po tha me mani an mani shelo tan po shat fia zel theina tur an thuziak te an hlaphwa te khatyang khanin a inziak zel a ti han a en phevek thei ani an vong thiang lim mem buka an ti chakhup mai he lo tu po kan tam thina veina takhi chuanin he ke mani team hi ani deuh maya ke po inka ngai san mem he pu James do khu ma hi ti han kan han lak pui ani pu James do khu ma te pu si chuam loi phe chu ku du lutuk ti hian je evlal dailo po kan du tlang vek mo ka tiang khan asang sangi nam karon la vek lo mai ngai san deu fe kan nia heti hian kan phia vau be hi lo par le nga la vau be hi tur lai chu mu tur tam khom meya mizoram a hian kan lo nga viawa kan jin ko nga po kan hunwal ani amoi to pani he vau be hi mo alo moi lu tu no set mai ni an mani khochuak ngei pupate le pudam hawa hi helai hian an lo da langsar nal bika an khochuak an enjoy moi thiam hi kan ti khopa heti han ke ni poina the anga in thate kan han la kwala ammo hi sia munni kalsan mai pokha ui khum me amai ro chu mundang tlo kan ngai wangin ri takum the ka kan ni le ta chuang lawa heti han athanga hian Hlakungpui Mual thanga hian in heti hian in mun nuam deu mai hi zuklen khothon na tur kha lo omani te kan chu thang ram mai a hian hi Hlakungpui Mual changa chu thang ania
ti lama ko kan chuk tha do na oi ni sal tu ka har the tu ka kan meng cha thei la ba mar thai ning to em anwa mi ti em heti han kan han vak kwal vel char anwa mi kan til tu ka kala san po a upur om via wani khawbung khwa hi kumsang kha zakwa pathuma din kha ania are to khop maya tin an thil ti hi a thak khop mai khodang in ti ve don tai langin mun te kan nei vak lutuk lo thina mun nuam tak te heti hanin an lo ti hi a tha ka ti via wani midang point tha kan ti tlang ani tena mun hi anwam ve shim boka aizol changa hanjin khothong du tan po khanin tlo tur mun nuam deuh hi alo nia kan chung kwa hi jin nuam ti chi hi kan ni ve shim boka he ti hanin a theina mun a pia nga chan thla ti ki kan han la kwa la he anwam lu tuk in thiam mai nga ya cha do do na heti hian kan chhowanga hlaphwa tu le thuziak mi te kha an museum ang deuh reuh hian an lo siam ve a museum ani ber mai ang deuh reuh pawni cha lo Hlakungpui ro bom ti in he an lo da a heta hianin an thil nei sang an kut ziak te po kha mu tur a omani an ti chakop mai hemi huna hianin he puma pui hian min kalkwal pui chara didi ke durashat kendra a kan tho pui pa ania kalom hleni puma puyan milo boy pui na heti hian Hlakungpui ro bo ma hianin he an chanchin te po thui tak zia chiar tur kha a uma pilal sang zwali sai lo po he heti hian tin midang puina puwan mo ya piano ti te po kha he an thil nei an ro lu an chung ten an pek phal ho ang chi kha ani mela an lo da a ta hianin he an mail te mu turin a oma sang hi he ngai san tak ve kan nia pupate phei chu a handwriting hi amoi lu tu kan in klok ani tian an handwriting an kut ziak nge ya an thil zia te po khan lo da chwa ka tin an thom hno te chen kha chu da chwa tur la om ang chi te kha alo boka etiang hian an thalak nen hian chiang deuh mai hianin an lo da a he ti hi chuanin kan va fia deuh war ani an mail te kan va hisab thiam ve ta a he ti hi ania helai huna phe hi chuanin kan mo ang hianin he puzir sang zela guitar te polo omani mo ating tang khala oma he Hlakungpui Mual kalphung ti te he ti han char tur hi a oma tin naw ban te po hi chindar an tum khop maya pilal sang zwali sai lo bing be te achi te asam phui te apuan te kan muni he puan thil par ti te tin a thui par ani chu zokin a thui par ani tin pinu chungi sam khui te he a bag te po he an chung ten an lo da tha hi ka ti khop maya atiang kha nia he tiang hian an chanchin cheu hi chiar turin a mani he chuanin kan en zo to a kan ho to don ni Hlakungpui Mual nuam kan ti hle mai